Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Gusri Angler, Wak. Kita berada di Sungai Jurong nih, Wak. Kita mancing sungai sekarang nih ya. Kondisi airnya udah mulai mau banjir kayaknya, Wak. Terus sampai tebing nih, Wak. Kondisinya. Nah, di sini sawit mana, Wak. Kita mancing sungai ini, Wak. Apa yang dapat aja lah, Wak ya. Soalnya sungai ini nggak bisa diprediksi. Kadang bisa baung, kadang bisa juaro, kadang ada ikan putihan, bermacam lah, Wak. Yang penting mudah kita ada rezeki. Doain aja lah, Wak ya. Dan jangan lupa yang belum subscribe di channel Gusri Angler ya. Bagi yang sudah mendukung, saya ucapkan ribuan terima kasih. Yang udah bergabung dengan saya. Oke lah, Wak ya. Kita lanjut aja nih. Nah, inilah kondisi apanya, Wak. Tadi kita kena hujan, jadi kita bikin tenda nih, Wak. Pagi lagi hujan, Wak. Ini udah siang nih, Wak. Kemudian aja lah. Pancing udah kita tahan nih, Wak. Kemudian ada rezeki. Oke, Wak ya. Kita lanjut lah memancingnya. Kemudian ada rezeki nih. Lagipun kita waktu mancingnya nggak lama nih, Wak. Mungkin sekitar jam 3 atau jam 4 udah pulang kita. Oke, Wak. Ikut aja lah, Wak. Dapat juga, Wak, ikan yang dicari-cari. Baru mau makan dia, Wak. Banyak juga lah saya semua, Wak. Oke lah, Wak ya. Lanjut lagi. Ikan juaro, Wak. Juaro Sungai Jurong. Oke, Wak. Korek, Wak. Nah, tadi lagi nunggu nih, Wak. Ini kembaung nih, Wak. Ikan juaro, baung juaro namanya, Wak. Lumayan lah, Wak ya. Oke, lanjut lagi, Wak. Trek. Keputihan lagi, Wak. Lumayan juga, Wak, ikan putihannya. Kalau kami bilang ikan putihan nih, Wak. Tapi kalau daerah lain nggak tahu lah ya, ikan apa namanya. Oke, Wak, lanjut lagi.
Strike Wak. Ini baru ikan baung Wak. Jadi telundu. Bang Wak. Nah. Lumayan strike-nya Wak. Oke Wak. Strike Wak. Ikan ini Wak. Nggak terasa makannya Wak. Lumayan besar Wak. Lanjut lagi Wak ya. Oke Wak, lanjut Wak. Baik Wak. Nah, Wak, lumayan besar Wak. Nah, baung. Oke Wak, lanjut lagi Wak ya.
Rek. Lundu mah. Nah, ini Wak. Inilah ikan kita cari hari ini Wak, targetnya. Lumayan Wak. Ikan lundu, baung lundu namanya Wak. Ya Wak, oke Wak, kita lanjut lagi Wak. Nah, oke Wak. Nah, inilah hasil akhir kita Wak. Ada juara 1, ikan putihan 3, selai 1, baung 1 ekor. Itu baung apa satu lagi tuh? Baung lundu entah berapa ekor tuh Wak. Itu yang agak hitam tuh itu baung apa? Baung tikus kata orang sini. Nah, inilah Wak hasil hari ini. Oke lah Wak ya. Mudahan yang akan datang diberi lumayan lagi Wak. Segini aja kita udah bersyukur Wak. Cuaca air pun terlalu tinggi, keruh lagi. Oke lah Wak ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.